Ya, ia le tua i le nei afiafi, nei foi aso lulu le aso lua sifumare ono le nei masina no na lua nei tausanga, e masina o Februari, lua afe lua lima. Ya, whaatalofa maufalofa atu, tato por kalame masani lava ia solubu taitasi taimi mai tu lafa pe nei, o le Faugagana o le Malo Isaraelu. Suafa mamalu, le suafa mawalunga, ma le suafa 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 o le tatou tupu o tupu ma le alii o alii o Iesu Keriso. Ia o le tatou alii ma le tatou whaola. Ia e whaatalofa atu ai, tatou polokalame, ia te oe, ia i le nei tu nao le aso. Fea lava se vaipanoa, ia o fea lava se itu o le nei lalolangi ma le nei kelope o tatou soifua ma tatou au nai le lii ia whaatalofa atu ia te oe o whalofa atu ia te oe le nei afiafi nei New Zealand taimi le nei ia lewa tiro atu pe a mane toe 10 minute ia o na tale o le tūna tolu ia vi ia le lii o tatou ala leo masani o le Global Kingdom TV ia o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu o le tatou episode ia po le tatou polokalame no ono sifuma le ono le nei o le tatou tusifaitāunga ua i lunga o le tatou screen ia o le lua no foinga tupu mtaupa sifuma le lua e fia whaangaina atoa lava le fai upe le tene ni ona fai upu ia le nei mtaupu a o le whaatalofa le nā ia whaatalofa atu i tupu matamali'i o le tatou atunuu ia mai se fo'i ia o le malosi ia o le lautele o le loaloa o se tatou atunuu pele o Samoa ia i tamā ma tinā matutua o le loaloa o tamā uma ma tinā uma mai se fo'i ia o le tupulanga talavou o le malosi o le nuu ma le atunuu ma ekalesia ma ainga ia se ia o lava i alo ma whanau ia vi ia le lii ia whaatalofa atu ia te oe whaapitoa foi whaatalofa i au na tutofia le tua ia i sunga i apostolo sunga i perfecta o whai evangalia au na le tua ia o sunga i whaafengainga po whai whiau ia o leo mamoe ia e mese foi ia o whai a onga tuspaia misionario o whai musika o lau whasalalau o lau tālai ia mare au ngā lulue i ia le lii ia iso se tō whinga lava e te ngalue ai le swafa o le li o Iesu ia mare ngā ruenga le tua whaatalofa atu ia te oe whaatalofa atu fo i pā anga masani a le tatou ala leo ia e mese foi o le tatou polokalame o le Faugagana o le Malo Isaraelu whaatalofa atu fo i nisi o lau whasalalau e mese foi o nisi o tatou au ngā lulue le ngata fo i lea ia o nisi o ala leo ia whaatalofa atu ia te oe le suafo Iesu whaatalofa atu i wō ma inga o au mea mamae mai pele whaatalofa atu whaatalofa whapitoa fo i sia ma o ekalesia o le ekalesia Iesu le ma te tausia pe upo Iesu ia Peteru ma whawhanga ma leo ia ma tausi ia me ekalesia le li o le Filemu ia po le Prince of Peace AOG ia i takanini whaatalofa atu ma ufalofa atu ia te ilatou lava whapena ona maua ma tatou whasalalaunga le nei taimi ia ma tatou polokalame masani nisi foi ora mawhai ona e mai moa mai ma sila mai mata i se taimi ia ngare le atu le tua ia te oi lunga tatou Facebook a mese foi o le YouTube ia manisi foi o awala o 𝚟𝚑𝚎𝗓𝗔 ia whaatalofa atu ia te oi ia i le nei fo ia fiafi le suafo o le lii o Iesu o le tatou polokalame nena watu tatou tusi faitau ngai lunga le tatou screen ia le lii nei le o se whaatalofa ia te oi ia ona ia ai o te taitono o si fia o le tua ia manga lue whaatasi foi ia ma le pole o tatou wala leo sunga ia Pastor Mike Poreta ia i le nei afiafi o le mo me foi 11 tina
ia ai tatu talo foi mo fa mano longa le li haleluya ia vi ia le tua fa tai fo i le talo mar tapo inga mai for to ya Sara ale no fo alo me sure ka le sia le to noa mata mai la vai na wauna sunga to ina ia freti mar for to ya tise mar no fo alo me sure ka le sia ia imangele mai se fo le ka le sia i manureua o one hanga ia ma evendaio ia pasawa o le ka le sia lo ang tai le west fa talofa mo fo lo fatu ia me se foi nei o matou te umalava le nei tu ia sunga ia iafi ma farfio ali i sera me se foi o sunga ia ai laulau ia mane fartua ia tina ia Nancy fartulu matou te foi au kilani nei sunga ta fala sa matine ia vi ia le li ia au na umalava le tua o fo lo fo fa talofa tu ia te oi so fa Yesu fa talofa fo ile ai nga fa ia o ngai so se a mo spaia i president of directors o wa onga ma fa ia onga official onga tama matini a onga ia follow fa tu ia te oi ia ile nei ia fiafi ale wa matina tatu program si talo tatu wo ri o pole tua a yesi fi auta u lava o lo fa pena ona fia tala no to i fa ngana o le malo Isaraelu ia te oi ile nei yaso tatu talo le li le tua fa tele lava ia te oe o mo foi le nei vanoa maua lunga le vanoa fa auro le vanoa le au maua o le vanoa sa e tala ina le fai totoa o lo matala per fai totoa ia o le ala leo Yesu o le ala leo le li o le Global Kingdom TV ia tala ia i fe au o le malo le tala le lei fa pena na fe so ani ai ia te imatou lau fa nau le li ia fa tele lava i lau tau singa mai le na so lulu se ia o mai fo i le na ia so lulu i mea uma sa macho wanga iai a mese fo i le macho walawina a leo o macho toi o mai o macho i tonu ia o le potu nei le li ie mane maota fa sara lau nei a mese fo i le tua o masini pe au nganu le ia mane macho au nanga ia te oe fa 𝚟𝚑𝚎 ia fa u mai lo mana lo wanganga pa ia lo upu le mantu sia i le fa unga e mana o mia e le tangata o le mea whainga luenga o le ala leo le ie o lunga le pe au ngā le ea mai se so o se tangata o le ao o atu iai le leo o lau auna ma le si ufofonga o ele tua i so se vaipa noa o lo iai ta talo i le mana lea se ia ngale lei fa pena ona ta tala lo na loto ta tala le fai totoa o lana fa longo le ie i lau upu mai so i matou umalava ia matou loa le tāua ua fionga na tusia matou loa le tāua ua fionga na whetalaia matou loa fo i le tāua ua fionga na whaalia mai mai se fo i o lau fionga na liu tino tangata whaamanuia lau fio le ie le amatanga o ngā tonu se o lona whai wina whaamunuia so se tangata o lo iei se mana onga le tua ia iro wana le leia vela upu whaasore por kalame o le whaungangana o le Malo Isaraelu i lau upu le tua ia o ngā mo i mātou ia fisoso ani mai oi le poto le ata mai o le malosi le i o le whau unga ma le mana o le ori ma le fia fai tau ai la upu e whaasoa ai la upu ia ma mātou whaalongolongo ia o fionga ka ngalo fo i o mātou tangata ona o Yesu amene amen no Faugagana o le Malo Isaraelu i le nei solulu pe ona fai atu e ngawa i lunga le tatou screen le tatou tusi fai tau lua no fai ngā tupu mtau pasifuru ma le lua ki whangaina atoa le whai upu mai pinga o le sefuru ma le ono ona whai upu fi whangaina inea o le mta upu lea o le taua na si i mai e se taka ia reo poamo leo talaranga o le taua na si i mai e ne tangata ingo ia se taka i le tangata ingo ia reo poamo o se taka o le tupo ai kupito le taimi lea o reo poamo lena o mawhamtala atua i mai aso lentea
o le tupu o le tua ingo yutam penya mina i le picho i lalo Isaraelu kei minga vai lua ai. O reo poamona o le atali o Solomona. O le atali o 𝚟𝚑𝚑𝚡𝗏𝗏. So o le tangata ingo ya reo poamo o le grandson o 𝚟𝚑𝚑 le tupu Isaraelu. Ia po le sano le tangata po le tupu ingo ya Solomona. Ia o le taupura le sumare rua o le tauanga si i mai se taka o le tupu le o i kupicho. I kupicho i ono po ia le sa tupu ai reo poamo le picho i lalo pengo whai atu. Ai tupu tangata ingo ya iero poamo. I le picho i lungo iero poamo na o le auna sa auna ia Solomona taimio no fo inga Solomona tupu o Isaraelu o tu 𝚘𝚙𝚢𝚅 ia ele i vai lua ina ia i tua inga ia se fururunga ai lua picho i lalo. O le porkalame nga i le nei aso tatu tu se 𝚘𝚙𝚢𝚅 nga o le tira iai whai mua ua whatu mawina le Malo e reo poamo ma ua whaamalosia o ia ona tuua le ia ma Isaraelu uma whaatasi ma ia o le tūla fono le alii e pai lua o le 5 o tausanga o le tupu o reo poamo na alua ai o se taka o haleluia se saka se saka le tupu o ai kupicho e tau ma Yerusalema awa na la tau anga sala atu i le alii fai poe tolu makariota e tasi le afe ma le lua o se lau ma au e i soro whanua e ono se lau o afe ai le ma fai taulia o tangata no mai ia mai ai kupicho o tangata li pua masuki ma Etiope fai poe wha wa ea e ia o ai no fo olo sa ia yuta o na o mai lea o ia Yerusalema 5 o na arwa e lea o se maia le profeta ia reo poamo ma ri sili o yuta ma wha poto ina Yerusalema o na o se saka ma ua wha pea atu ia te ila tau o na wha pea o na whetalai mai o lea lii ua o tau tuua au o le mea lea ua o tuua ai o tau i le 5 o se saka e poe ono ona wha maua lalo ai lea o ali isili o Isaraelu ma le tupu ma la tau wha pea atu o loo ami o tonu le ali e poe e fitu ua sila fia e le ali ua wha maua lalo i la tau ona tu lei mai ai lea o le afionga le ali ia se maia ua wha pea mai ua wha maua lalo i la tau au te le wha umatia i la tau au te tu inatu sina lave ina mo i la tau e le sa inatu fo i lo o to sa i lunga o Yerusalema i le 5 o se saka e poe valu ai peitai e avea ai i la tau mana auna la tau te iloa ai le auna mai a te au ma le auna atu i Malo nuu e poe iwa warua e se saka le tupu ai kupicho e tau ma Yerusalema ma ua ave e ia o le oloa sa i le fale o le alii ma le oloa sa i le fale o le tupu ua vea ua vea foi e ia o 𝚟𝚑𝚑𝚡 na whaia e Solomona whepasifuru o na whaia le tupu o reo poamo o 𝚟𝚑𝚑 apa me mea suyai mana tu ina atu ai i 5 o alii o le au e whaafeao o e na leo i le whaitoto o le fale o le tupu whepasukas aru watu le tupu i le fale o le alii o na o mai lea o le au whaafeao ma ave ia 𝚟𝚑 ma toe au mai ai i le potu o le au e whaafeao sulua ua wha maua lalo o ia o na liliu e se ai lea ia te ia o le toa sa o le alii wa ia le matua wha umatia o ia sa iai foi ia yuta le manuia whepsu toru
Ua whaamarusia reo poamo le tupu ia te ia Yerusalema. Ma ua whai o ia ma tupu. Sa whanga fulu ma le tasi tausanga o reo poamo. Ina ua whai o ia ma tupu. E tasi le sefulu ma le fito o tausanga. Na ia whai ai ma tupu Yerusalema. O le ai lea na filifilia e le li i tu a inga umo Isaraelu. E tu uai lona suafa. O le ingoa fo i o lona tina o na ama lea. O le sa amuni. Sufa. Na mi o le anga o ia ina ua le manatu i lona noto e sa ili le li i. Sulima. O mea na whaia reo poamo. O mea mua mua ma mea muri muri. O le tusia ea ia i le tala a se maia le perfecta ma itu le tangata wa ai i le tusi o ngafa. Sa autu tau lava o reo poamo ma yero poamo i aso uma. Sfuruono. Ua ta oto reo poamo whaatasi mauna tama. Ua tanu foi o ia i le aia tā vita. Na solo a ia ni ai lea o lona tari o avia. E whai matuku. Hallelujah. Ia le tua whaaftaitele le tua ila na upu. Ia whaamanuina per swafa o le lii. Lea wau tam whai tau ato atu le tala. O le si i taua mai o le tupu ai kupito se saka ia reo poamo le tupu o 𝚗𝗚𝗏𝗚𝗡𝗏𝗏 na pito ilano. The Southern Kingdom of Israel. I le taimi lea. O le mai le tala tuspa ia pea whapea leisa tuspa ia i ngā pe te toi whai tau i fo i le lua no whai ngā tupu whai pe suma le lua pe mua mua suma le ono. A por kalame o le whaunga ngana o le Malo Isaraelu. O le yeisi tala whape a matarita tau taratana noanga mar whaasoa. O le yeile upo le tunu o e whape ua maua uta maua ula futi futi. Ua maua loa ula futi futi. A ku sisi mea whape ua maua loa manuia ngalo le mafua anga o manuia. O ua maua loa manuia ngalo le atua o manuia. Iai le talitonunga o le porkalame le i whaasoa atu le upo le li wala ua mana whaitau. E whape ngā ari soifuanga ma le o langa wharitangata. O le nā tura ngā wharitangata. E le se ai sao. E o le ngawinga le tala, that's our human life. That's our natural life, our everyday life. O le o langa lava ngā o le tangata. O le tangata, rongo winga le tala le tau whaiatu o le tangata, himself or herself. O le mele tupu i le ano whaitau ina atu, whai mai whai mua. Wa wha mautu wina le malo e reo poamo ma ua wha malo sia o ia e ia. Ai whaitau ia i le whaipu i le whapalangi, whai mai. The kingdom was established by Rehoboam. And he was strong. Wa fatu mawina le malo. Maua malosi. Ai saula lo lisi foi upunga e nganga wo mang fai tau atu. Fai mai o le 5 lo tausanga. Wa si I mai lo le taua se saka pape. Se saka. Si I mai lo le taua mai oi ai kupito. Fai mai le vaenga le se lau e afe lua se lau kariota. Ai ono se lau wafe tangata tii. Tangata tau. Mai ai kupito ai li tau ai nisi anga o mai ngā I mai le nuu leo li pua masuki mai tiope. Anga winga mo ako. Wa mafuo nga si I mai le taua. O nga e iai le mea wa tupu.
po ile tangata reo poamo le tupo le tua inga inalo le 𝗗𝗜𝗦𝗖𝗟𝗔𝗜𝗏 mere Yerusalem manengo fai atu ai ile vai asonke akungei ole mele wa tupu memo mua wa fa mautu wina le malo lua ma wa malosi ole me foi le mai wa de saude fa palangi ole established ole o saude si opulea fa mai ole wa reaffirm o matua fa mautu wina po fa tu mawina wa fu fa tu mawina onga wa lango ina wa ioina a fa tu mawina la wa lango ina ma ioina nanga le majority o tangata i taimilea onga leve vesi le taimilea Isaraelu ngadu le Yeroboamo i lunga fa mau popor sfuru dunga ai sau ya Rehoboamo i lalo o mai i lole ia o le majority o Isaraelu akua o lunga malalo e fa mau ku i le tupu le Rehoboamo nea la ua fa tu mawina ua maua lor melea ua maua mare malosi o le bua la pe ko faku mua u fa tu mawina na malo lua ua malosi a fa tu mawina la le malo o mankora le malo ai le malo le Isaraelu da kala ngo ko na Faugagana le malo Isaraelu ka kumbau o fa tu mawina la le malo o le tala noa i le pule anga o le malo nanga le malo ai the kingdom of Israel it will stay as it is e ko mawala le malo ia a le mele wa tupu o le pule anga o le malo e a mata mai lona tupu e a mata mai ona ali sili e a mata mai ona toi ina o matai sili tawe do dei lalo i le malo anga o le malo anga o le malo e fa lango i lava i le context le pole o le to tele o tangata e lango ina ar mena no alua le tupu ia ya Rehoboamo wa tupu ai mare malosi o le malo o langa fainga malo a malosi la malo malanga fainga malo wa malosi atu ai male loto o tangata area le sawai le sawu do le fadi diwa ngai ko inga mai ma wa fa malosia o ia pa malosia o ia o le mangai ai ana fadi li winga ngai to ina Samoa wa alu sa o ai tangata pe ko fai kau ai i le fai mua ma ua fa malosia o ia ai vai fa loa ma mauti noa ua fa tu mau wina la 𝚗𝚑𝚑𝗏 ua fa tu mau wina ma fa mau ngia la pulenga ma fa penao na tu ma ti ma tu ma ta lau ma tu la pule sau no le vanga no lua ua ma fa malusia o ia sau mar vanga tulu mena le watupu mai ona tu ua le ia ma Isaraelu uma fa atasi mai ia o le tu la fono ale ali avaira me mangai ar fa tu ma winor malo mangai ia fa marusia o ia ai sau do la nga muri ka ko no la ia bore mangai wale nga fa yaku pe ai mau mai le winga le swinga lo tala mangai ia or me or fa mau ngia fa tu ma wina fa marusia nangor menga mga omia se malo e tu mau nangor tala nga Yesu o malo malalangi le tu mau a lo malo o a malo kama o le malo e tu mau e fa va e se tala la o le tala tu pa ia man tala Yesu fai vinga ngalo tala le fa o le manga ye o le malo ai tu ai mau mau le
whaamaongia, whaatūmauina, whaamausalihina, whaamalosia mai alunga o le tupu taitai o le nuu o Isaraelu sau I tangata. Ai sau I whaatūmauina lea, ma le whaamalosia lea. Whakua ai loa lava le lenga muri le whai mua was ese se mena ukupu. Se mena walu i manatu o le tupu. O le waku ai manatu o Isaraelu lava. Le ki ofa mai tana tuspa ia e a fua mai maunga manui o le nuu. E kafe mai lunga. Ai tai ne manui o le nuu. Nua leo Isaraelu. Le karangoa ia I le vaenga lea. Ai po e maua mai lava oe. Winga loloto maua onga tuspa ia. Nena, sawa I fai mai o le mea wailo ai se fai upulava mo le tate iai. Watu ua e le tupu o reo poamo ma Isaraelu sa ia te ia. Ne wo mai fa mauku mai. Uma o mauku. Oe le kupu, oe ne a, oe kai, oe. Ne a lau fa mautui. Fa marusi. Ai o mankuo esse man tu la fono ale. Ro. E mo fa aku. E mangaia malelei fa tu mawina. E mangaia malelei fa marusia. Nanga mga umir tu mau man malusi. A wo mailo I wa ver fa tu mawina ma ver malusi. Ma me wo esse ai. Wo esse ai man tu la fono ale. Aisia wa sau I to tonu le manatu o le tangata Faugagana o le Malo ale ki karangoa koe. Sau I to tonu le manatu o le tangata wa fesoa ina le manatu o le tangata wa mafaufau I le tūmau ma le malosi wa mafaufau I le majority wa mafaufau I le aufātasi o mamai wa mafaufau la Sau ai lo I tutonu ma le mea lea watu ua le tu la fono a le li. Bea ngofai aku a ele lei ma ngai a lava a ia le mea muri aua ngi tu ua le tu la fono a le li. They abandoned the law of the Lord, the law of God. O le tu la fono lea o le tūla fono a lea li le mafua angana lea na mafua ai o na si taua mai loa se saka le tupo o 𝚗𝚜𝚦𝗏𝗏 se lau luas fulu kariota afe luas se lau kariota ono se lau wafe le au tau ai le kaua o mamai maisi e mo aku si taua mai Sau lola ia o fe au le tua I perfecta. Me tangata nanga dawo mai da vaenga ia wo o mai Yerusalem. Fa meno fe po lima. Ona alu atu leo se mai ia perfecta ia reo poamo. Ma ali silio yuta e fa poto ina Yerusalem. Ona o se saka ma ua fa pe atu ia te ila tau. O lo fa pe ma ona feta lai mai o le rii ua o tou tu ua o le mea lea wa o tu ua ai o tou I le lima o se saka. Wow. Faugagana o le Malo Isaraelu. Fa mautuina fa malusia o ese. O ese mane tua. Si mai le taua se saka ma 𝚗𝚜𝚦𝗏𝗏 ngai nuuna o lipua masuki ma le nuu leo Aitiope. Wa mai o mai lava Yerusalem. Aisea onga watu ua ele tupu o alii ma Isaraelu lava le tu la fono aleli. Kuli mai loa ele atua perfecta e mai le feau ia reo poamo ma Isaraelu. A mai feau fa apea mai. Onga wo tautu ua are sau fei puerima. Mai olo fa apea mai na fetarai mai o le alii. Wo tautu ua o le mea
O le mea lea wo tu ai o tau i le lima o se saka. O tau tu ua le li. O tau tu ua tu la fono le li. O le mea lea. O le au ku ai o kou i le lima o se saka le tupu. O Isaraelu i o ngapo ia. O le Faugagana o le Malo Isaraelu sa mo mar sira mai mo mar fafonga mai. O Isaraelu i o ngapo i o whenga inga tuai e o mai ai i le aso ngi. Alanga la whenga inga tuai meno karango kuai. O ngapo lava ia i le tusi lava lea. I le vai tau lava lea ma le vai taimi lava lea. O le nu o lea tua. E makua whapenao na tausi le tūla fono a leli. Tausi le tūla fono a leli. E leo se loko Isaraelu. O le loto le tua po le finangalo le tua morona nuku. E kasi lava le finangalo le tua morona nuku o Isaraelu. O tau olo nuku mautangata o a olo tau atua. No other God. No other God. I am your God. You are my people. Straight tafapea. O penango fea tu, o le tu la fono, la e kau mawhai Isaraelu e tausi. Maisi ka ngaka umai fia kausi ku la fono. Ele se tu la fono ale tangata, por tu la fono e ngau tangata e tausi ole i lava ia pengo fea ko ole tu la fono nga mai ele tua e tausi e lona no o Isaraelu pa mai unga mai le tala le tau whamatala atu ole mela lea e a lai ua to samati ngar fina ngalo le tua e lona no pe a whai e o ese manana tu la fono nanga de mangingo tala tu spai leo kalmo whapea au ese tangata martula fono ale atua tangata o le nuu leo Isaraelu wa tau mai lavo wala tu o ese male atua when they leave or walk away or abandon the law of God or the law of the Lord, that means they leave God aside or behind or totally forgot about God. Wala ko ua le atua. Mene ne luma kwa ne koe ka umai kua kulava wanga sala reo poamo ma le nuu i le atua. O le anga sala mua le i le atua. O le ku ua o ia i le nguu lea. Ai o ifo i sia kua. Menga ka o le muri lua whare anganga. O le mecha o le whaita anga whare anganga. Wa lei longa se kua e kapua i ai. Wa lei longa se tua e taritonu ai. Wa lei longa se tua e ifo i ai. Ma au auna i ai. Nea la. A le tūla fono le i o le tūla fono le ali. The law of God. O le tūla fono le ali. Le tūla fono le anga tūla fono le ali ngā mai ia mose lima taita ina ile nu o le atua. O le kaimina o le whenga inga tuai. Ia wa onga le whenga inga tuai ma le tūla fono. O le tūla fono le langa lenga pe pese ia Isaraelu e o mai i le kaimi o Yesu ma le whenga inga fou. E o mai i le aso. A le tūla fono lea, e le se tūla fono a mose. E o inga ka o le o le tūla fono a mose. A le se tūla fono a mose. Langa o mose le se tangata fai tūla fono. O mose o le tangata nga au mai i ai le tūla fono. A o le tūla fono, o le tūla fono a le ali. A langa na nga FP sausa o lava le li poki. A matala atiri. O le tūla fono le ali inga ku inga mai a mose. A kipila mose wa o le ku mose le va o le nu umale atua. Ma le tua ma le nu. A kipila mose. O le tūla fono le ali i le li poki sa o mai i. Wa ona la tautu ua le o le tūla fono le ali. E li se mose en miro men lea. Langa lewa sausa o arekala.
o le tulafono a le ali'i ngā o mai e ave mo longa ngu o Isaraelu. Ai au kako mana ngā ui ma tulafono ni maungo sinai ngā saumasko ingo mo se papa maa e lua are masinga o whamkala. Sau roa kau mai ni mera ukupu ia Isaraelu. Ka ako roi lalo e mo se papa maa o le kulafongo. Ai le sang kulafongo. Ka mero neo nea tua. Mose! Rana ukupu. Fere kulafongo. Fere papa maa kulafongo. Sau fea ukupu neo. Ako roi wika. Mero nea tua. Koe saurunga ngei. Ai kuse le soto. Koe saurunga ngei. Kangola o e koe kusi tulafono. Iu yalang koe kusi e mo se tulafono. Al tulafono e le skulafongo mo se tulafono le tua. Le I mero tulafono le li. Ole mindset la ole Isaraelu. Mindset fia tausi tulafono. E fia mapo tulafono. E fia follow tulafono. Ai a o la vanga soli e Isaraelu tulafono. E soli. E makwa soli ya. Ole makwa soli. Faila o le angasala. A o le mea ngumara kasi rei le atua. O le walk away. O le abandon. Mo makwa kia I ar kulafongo. Fai mai neo ne atua. A ko kia I lau tulafongo. Mo faa winga ne. Wo tu ua. Mo koku ua. O le angasala na ne wei. O le atua la whenga inga tuai. O ngore tatou taimi. O le atua la whenga inga tuai. Ese a re ko inga atua. I ronga ngu. Pengo wheaku o le probably 2 weeks ago. O le ti ngā lofo le tua le umale lofo le tua le nua o 𝚟𝚙𝚢𝚎 o malang tofinga o langa whetalainga ia manga sauanga ia malang tautonga manga whengainga. Ao le tūla le tua pe o le menga mai e le nganga o le li ia o ka penga mai le paka upo. O le whengainga tuai I le lofo le tua ngā wha tonu folau mai ai le nuu o le tua. Ngā mafua inga o mai ele tula fono I lunga le mango sina ia mose pengo whea koi e lima taita ina ilo na nuu o Isaraelu nga ia awange iso o ngā o le nuu ai kai ka inga I o le tula fono na le mea ngai o I mai le tua I le whenga inga tuai o le alofa le o le tua mangkua la vaila le context o le tusi lango whea koi ngā sala waku ua wo ese ka penga lo ele tua ia se saka mane au tau mai o ia kupito ma Etiope ma le nguu ngā leo o li pua ia ma le si nguu le leo suki ka penga mai loe o mai o le tua la le whenga inga tua I longa loftu noa lea e aru ese rol tangata ma tūla fono le li o le loftu noa o le tua I le whenga inga tua nga ioi ro le tua I le ngaka I au mea umana wartala tuspa I le whenga inga tua lea le vuki au o ngako nga kupua se me Isaraelu pe ongo sai dai kiki ale tua ai koe nga yoi ale tua nga yoi ale tua e nga yoi ale tua I lungo ang kula fongo o le tula fono le ngo pengo fea ko ele tula fono mose ele tula fono tangata o le tula fono ale tua ne wo ka yoi le tua yo au mai le au kawi saulo mar fe au ale tua eva ai le tua e lofa nau I lona nuu o Isaraelu ele uma le alofo nei tu e lona nuu ele uma o le onga foi le mo tatou sa mo mar whafonga mai a kusa po ai fei kai a Isaraelu langa o lo pokala me o whangangana o Malo Isaraelu kusa po ai fei kai a Isaraelu le lalo langi a koa mai sionga ngu kukua oi mo feika koi mai sika ka ngaka a Isaraelu ele uma le alofo le tu lona nuu ele uma o kur whenga fōre o onga ukala ngona ia I le uma le lofo le tūna ngu e o mai lea so e o kai muri lava e koe whio mai a Yesu pe o ku ia I kusi o whenga per tanga whasoro koe whenga fō o le anga kia o kua rwa e ngare winga na tala nga yoi role o le tua ai nga yoi le tua e whaile mea lea ai koe nga yoi mai fo le tua I anga perofeta o ana tangata o ana au-auna o ana awhe au sei koe au mai as whe au I koe au mai kasia sei koe longo kwa le tupu sei koe longo kwa kai sei koe longo kwa tangata I le mea lea wa nga yoi mai ai le tua vai au mai whe au anga sala ai au mai ar whe au
au mai ar fe au sa mo ma fa fonga mai o le faugagana o le malo Isaraelu I lava ele umma fe au le tua ele umma le faugagana le tua ele umma le taulongolongo le tua ele umma perfetanga le tua ele umma le faugaina le tua na au fainga wenga e o mai le fiafi ni ele umma ngai oi le tua no mu ar mera tupu nu le o me tupu nu le e sasi do markula fongo ngai oi do le tua se isi va e sa o le o pula mai e me le o le me o le ngai oi o le tua umma nga o le tua wa I lo le tua fa tonu lo le tua e fa poto fo I le tua o I le me le fenga tua o nganga au mai ai le sila fia mane mana mana le apostolo Paulo le nga kusi ila kusi le lua Timoteo tolu fa sulima man sumaleo nga sa we le me tusi pa ia o malava sa mo man sila mai mo man fa fonga mai tusi pa ia o malava fa mai singa scriptures lava nga o le fenga nga fo ai mama le winga le scriptures o tusi pa ia o malava mai al kusir kinese ka kusir faringa anga tus pa ia malava nga mai nga le tua nga ya ia fa to mai fa potoi ale akus pa ia la ia o kus pa ia nga yoi ia le tua I le fenga tuai nga makwa nga yoi ia lava le tua himself in the Old Testament le ala wa mai nga yoi ro le tua ai ko au mai marfe au ko mai fa mai o fai mai o feta lai mai le tua o ngo bo ko ua le li ua kula fongo le li me fu ile bo ku ua I o ko le li ai le ku o ko le li se isi lava me bo ku wa ku o ko le li I lima o tupu le o se saka lima tupu le o se saka sa o le fai upe o no fai mai o nga fa mawalalo ai le o le ali o ali sili o Isaraelu male tupu Mana tau fa pe atu o lo o amio tonu pe ale atu oi oi o lo o amio tonu pe ale le tua le ali Yehova o le tua o lo o amio tonu fa pe o se le amio tonu ale tua adia me waringa nga akoe ala langa le ali sili mar tupu o lo amio tonu pe ale tua aisa Langa lewa koe sau warfe awale atu. Sa mo mar sira mai mo mar fa fonga mai. Ele umar ka longo fe awale atu. Le ngakar ngia la leo o isi ala leo uma ai messe fo yo tono la we kalesia tono la wa onga me ke arwai ka longo ale atu. Olo o amio tono pe ale atu. Amio tono ne atu ka wala ngai ngu ne. Maka ngaka ia. Aisa Olo wa mi tonu ale tua. Ole ia ale lofo le tua. Fa mai no ia le tala tu spaia. Wa sila fia le li wo fa ma walalo ila to. Ona tu le mai lea o le fionga le li. Ya se mai ya. Wa fa pe mai. Wa fa ma walalo ila to. O te le fa umatia ila to. O te tu ina tu sina la ve ina mo ila to. Ele se sa ina tu fo no wita ilunga o Yerusalema. Ile limo se saka ai pe chai fe varu ai pe chai e ve la to mana au na la to lo ai le au na mai ya te au male au na ile ko mai lo fa wale tu ko mai la mai ka leo se mai ya mai wa fa ma wala lo ila tu o mele o ke le sa ai na tu lo wita ya te ila tu o ke vakusinga lavea ina ya ilato au ke ku inga ku lava ilato ile limo se saka se ilato iloai oa fa tonu ele tua ma fa poto ele tua se ilako iloai for them to know the difference between serving God and serving other nations or other kings or other leaders of other nations or isi kai se ia vaku pe singa mea sia la o ma ngai o fa mo lalo
ai se vaku pesinga mesia se ia o wa inga i lato malak se popoko ai va pengar ngu urea te mai se i popoto lato awa ale awa inga o la ude sa sala la ko lo to sa de o le ita tele o ke le sa sala la to lo to sa malo ita tele nang o to sa le tua i o le oki ma le ita tele le tua i o le oki ala kango la e kau sasa vo le la ko se popoko se yaka mamai ai ku wa kwa sa do le ku pu le sa wa la ko man maru mai umamea ipu aurum me umani ko man maru mai uma ko ya fa kupu aku apure ako ya apure angan ngofo Isaraelu kir makma ana u fa nga yu umame umane finangalo le tu kango le yor kupure over po mo mang kamai ko fai au fai apa me suya kalangan tu supaya no mai nene yo le tu ole au fai de menia la o vako isinga na ve inga la ikiki a o vako masi awa inga la ikiki ma inga ia la ko loa le ese senga faunga ngana o le malo Isaraelu sa moa marsila mai moa mai ia i loa i tātou le ese senga o le tangata au nei le atua ma le tangata au nei tangata au nei tangata tau le ia o le fai upo le iwa ne wo fam kala ko fai po iwa mai wa ese saka le tupo i kupito e tau mai Jerusalema ma wa ve ia o le o loa sai de fale o le li ma le o loa sai de fale o le tupo wa ve wa ve fo i ia o tarita aulo na fai e Solomona sfulu na fai le e le tupo re po amo ne o fa koi apa me su yai su kasi watu o ia fa aku e da autau e o maiko e ku o ia tarita nga tata apa memea saudore fai po se fulma de tolu o fa malusia re po amo le tupo ia te ia Jerusalema ma ua fai o ia matupu sa fanga fulu martasi fast fulu martasi tau sanga o le tangata o repo amo fai reo matupu ai se fulu marifitu tau sanga ma fai e tangata reo repo amo matupu ia i le tu a inga o 𝚗𝗚𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏𝗏 o pito i lalo o Isaraelu fa melore tara tuspa ia o mea o mga fai le tupu le fa peo isi tupu umalava ina ua ta oto fa tasi mo au ngā tamai tunga mau o mea umai ana tusia i laro i wha maunga a tusi ia po o tusi o wha maunga o tupu a wa umarona ia o soloa i ene neuro nā tali i o lo tangata ringo ia a via e wha awa wina lana nofo inga a o le tatu teimi o le peo no whai atu o le awa onga mo a ulava ia a tonu fo ia o ngā mo tatou o le mea nea o le maua o ula futi futi o le maua o manuia ngalo le tua o manuia o le tua la o manuia pa au matato por kalami o le tua o manuia o le tua a sau pe a fio mai le tua e fa manuia o e ui mai le tua iana au wala ese but most of the time e fa au ngai le tua li tangata fa ngai le tua li tangata fa ngai le tua la fai au fa ngai le tua lo tina fa le nganga fa ngai le tua lo fa ya o tu spaia e fa ngai le tua o matua fa ngai le tua lo tua oi fa ngai le tua tangata e mawalunga tangata e mawalalo tangata le mana ia e fa ngai le tua nisi ke mi fa ngai le tua tangata mai nisi te mi fa ngai le tua fo mai and so on and so forth a fio mai na le tua fa manuia oi ma e fio mai le tua fa o ngala me le tua pe ngo fa tu metele I most of the time if I le tua tangata o le sila taimi a fai e te mana o mia se mana onga ma o mana o mia se mana onga tatu talo le tua fio mai le tua fa manu tatu yang a wala isi e ira taimi a fa manguia lo fa mau tuina oe ma fa mau sali ina oe le tua e fa longo tua e malosi a fa ka inga no le mai ki fa longo lo e malosi yang kang fo de ko songa ai songa alu tu ro songa fai ya alu ya le la se malo longa al fa solo a toa ya awa ngalo ya te o ngalo ya te au ari fa mangu yanga le tua
fa pe ngala le mele utupu I le tatou tusi le kako tala noa I le nei fiafi mane nei aso awa malo ya reo poamo ma li'i ma le ainga o ma Isaraelu le au ya teia wala tu ua le tu la fono le li wala tu ua le li ka penga le tua isi tangata malisi au wala le tua mai e o ai ma awai ma fa tonu ma fa poto ilo na no Isaraelu koe momori mai ma le fe au le tua o le winga na o kale le ka fa ia ko nga me uma lava pe o le amatanga o tusi a le mea sidi lang ka ua I o le lord fe au le tua ma fa mo wala lord fe au le tua ma fa ma wala lo le loto fa ma wala lo le loto o le vave yang koe sui o le fuafuanga ma le finanga lo le tua sa mo ma sina mai mo mai I le faunga ngana o le malo Isaraelu longa malo o le vave o le sui o le finanga lo le tua pe a fa ma wala lo no Isaraelu fa ma wala lo no Isaraelu ko mai sa o nga ya tatu fa pe nga futa ko a vave fa ma wala lo loto mo talia fe au le tua nga o mai le tua a o nga suia le finanga lo le tua a e o le tua e a o ia le tua ma fa tonu ale tua ma fa poto ale tua o le mena te fia fautua tu ia te oi a o ne e tu ua fio maleli o ne tato tu ua tu la fono leli fa pelo se tala e fa o maile por kalame o le tu la fono pe ngo fa ya tu la matanga o le tu la fono le tua lima te ta inai e nu o le tua I temi o fe ngai tu ai o le fa ai longa le o le ata lea o le fa ai longa o le alofa mai o le tua lona nu o Isaraelu a le tu la fono le tua I le fe ngai fo o le tu la fono le tua e a wala I lona alofa tu no ya ke riso Yesu nanga ye le tu la fono le tua I le fe ngai tua I pe ngo fa yaku e lima kai ka ingai le nu o Isaraelu ma tanga le nu o Isaraelu ma le tu la fono le tua e lima te inai cha tou o tangata fa le nganga le tua o Isaraelu fa le nganga le tua o le tu la fono ke riso o le tu la fono ke riso a o le tu la fono na ke riso o le tu la fono le lofutu noa a ele ese ma le tu la fono le tua ile fenga tuai langa ile fa penga o saulo Yesu fa kanga lor fa sio kangaka fa kanga muri lua fa kanga ngaoi a fa kanga le ava I makua fa kanga le ifo I kupua e ai tu la fono the same law of Christ pa walonga ese senga ne fa umaro tatu por kalame o le tu lava tu la fono fenga ni tu ai pengo fa yaku e fio me lava le tu e dio marchangata me sa we tara tu spa ia fa mai o le tu la fono e fasioti a le lo fa tu no ai fa ola a le tu la fono ke riso o manga au mina mai ele tu Yesu ke riso e consider na ele tu no nalo e yai le tatu wa vanoa I le sa tau e yai tatu wa vanoa I le lofu tu noa nanga lele uma le li o le lofu tu noa le tu ai fa mai no tana tu spa ia awa foi ni ia ver tatu wa vanoa ma tonga fiti al tia o ne ia ver sa o tonga ma tonga fiti al tia ko aro yai per tatu wa vanoa e yai tu la fono a konga isi skai me la vais taimi ia ngo ko sosoangi kula ia ai ai tu la fono la vai Isaraelu pe mo fa tuai e a maleono se lau tolus furtu la fono Isaraelu ai matu la fono e fai lava e tangata I lungo isi tu la fono kusa le fenga tuai mar kai mina wo tato kai mina e ai tu la fono lava fa te tau I le tuspa ia male afionga ma tu la fono le li tu la fono le lofu noa tu la fono ke riso so se mea makamele a inga ngu I ku malo lo kalesia la lo ku kalesia va ve o uma va tata ku la fono ku mo le kalesia ele ku la fono mo le lofu noa le fai ele tu la fono uma a ke riso le fai nga ka ko mana mala mai le wingo le tu la fono tu la male wingo le upu tu la fono e la ve inga I tato I totono ke fa pesi sika ke le ko ola tu la fono le ko ke ola tu la fono wa yeno ma se senga a totono na I tu la fono ya ke riso
ma koe whai e runga isi tū la whono e kālesia, toi whai e runga isi tū la whono a tai o e kālesia, toi whai e runga isi tū la whono a whai au rea re kālesia, ia, lo whamai e li Faugagana o Malo Isaraelu, awani e maua loa ula futi, au nei maua manuia ngalo le atua peo, tupu lea, ia tātou salamo, toi liu fo i le atua, ona sosoani mai neo le atua, ia te oi mau na tātou. I reise mera o tusi e raro le apia le atua, apio le ola ma le apio ngā ruenga, ma le apio mea umalava, ka mau e le atua, ia oi mau mai tātou uma. Tō anga ia mi o le lei, tō anga e alofa, tō anga e wha maoni, tō anga e au nei le atua, awani tātou tū la whono le atua. Taita mavi i oi wha wawau. Tai le atua e lau whamanianga, i lau nuo Isaraelu mau folanga e mese o lau fionga. Tai fo lau whamanianga i se o matua tumu pele o Samoa i sifum Samoa i se sae mso Samoa ta ape. Tai lau whamanianga i lau nuo leo Isaraelu. Tai lau whamanianga i o matua taita i o aunam wharetua. Tai lau whamanianga le i kālesia o woma ainga ai mese fo i le i tai lau whamanianga i so se ala leo mese o le ala leo le klopo nei le atua lau o mea Pastor Mike Masara ma le no fualo tai lau whamanianga ia te ilatou umalava wena mai moina le polkalame ai eise mana onga whapitoa tari atu le tama o le tinare o le tama ma le teine tari atu ia au na whamanuia i latou ma mese nisi o le amai moina le polkalame se taimi o i luma ia whaamanuia mai lau fio le nei whale le nei ala leo ma le nei area atoa au Kilani ma New Zealand whaamanuia mai o e tama to enga o polkalame o le nei fiafi ma le nei vaiaso ia tātou ma o e manuia ai whamangalo fo i se upu wase se le atua ai anga due le mana o lo nganga pa ia whaawau lau sa vali o le ola ia o le nare mātu titalo ma le olenga wala ia te o Yesu le lei amen amen Whaftaitele lava i lau taimi, alo whatele atu le atua ia te oe, awane e tūla una le li, awane e tūla fua i le li, maana tūla fono, e mese o ana fionga, ia whamawa lalo sa ili le li, e tari mai le atua ia te oe. Ona suaf pelo Yesu, God bless you all, shalom shalom. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online?
Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328. Or visit us in the office at 6/22 Station Road, 𝚟𝚑𝚍𝚅, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.